Ngoyong nih, ngoyong. Hujan ini man pesu. Selek san ngancam. Terus, terus. Seduk, seduk, Bu. Rika nunas. Oke. Sombong. Tuh, karena aku takut, aku. Oke, sih, slow mo, aku. Besar, goyang, goyang, goyang. Udah, Apa, Pak? Jen, jangan gitu. Sing itu maksudnya. Aduh. Nenek terus. Paman, ini sana suling, Paman. Bang, bentuk. Eh, Paman, ini sana. Woi, woi, ini sana. Bang, Bang. Rasang nih, Pak. Pak, Pak, Jen. Pak, kepak. Ah, kerasa nih, Jen. Penontonnya mau kangen. Ada perginya cerewet. Lu masih ngajeng. Sedot itu ya, Lunas. Siap, sebelum. Ah, tuh. Barengan jak nas yang itu nih. Kan barengan jak nas. Ampun. Di sini nah lur nih. Udah di samping orang sini. Saking apa, Ibu? Oh, puri ya, Sugra. Legal hijau, kali hijau. Ini bom-bom semua yang mau. Siap. Unda masuk Jawa. Kondang siap. Waduh, tak ada pernah sapa dia. Oh, pas nih. Lambat, lambat. Wow. Muni second iban mah gampang. Sugra dia. Coba sulingin dagingnya. Aduh, menabuh ampun-ampun. Sebenarnya wong. Sing engkén, masih sing goblok. Ada nak protes. Ramane beli ujang mesti ngigel. Sing engkén mesti sing lomba. Engkén tuh namanya ngigel kalian sing. Sing ada ngigel nyén kuring ngelestariang seni dan budaya Bali nyén buat di sini kan dia foto gitu. Tuh, dari Bonang Saba. Tumben ngigel pang ada kan nama Bali. Jangan besar-besar. Masih mau takon masalah tuh. Wih, ijo ben ngalih. Dados asiki. Hari ageng. Ini bikin asal ada nyén. Bersiap-siap yang ini ada drama, tumben ada nak akan membalik. Nah, kan mikir, adi bisa rame, karena kan ngesang nyep. Coba saya ngerti rasa-rasa sing mungkin dari kembali. Ya, jangan mulai zaman gitu, dia kali penonton serba salah, serba kéweh. Barusan yang itu bulan Banjar Lod Labah, ngigel prémbon, japat. Aku lanang mau ngurusi klian, pecalang dong ya. Sakit hati di bro. Punya hati ini kan ini bu bersyukur titiang sampun rauh mangkin istri. Ini kali sing tawang kalangan oh kalau niki nggih. Terus terus sira malih niki. Niki nak pang empatan jalan dulu. Oh, nggih nggih. Niki samian saking puri. Nah, niki. Oh, niki puri. Ya? Waduh. Ini ada nak ngusir siguk. Saking puri nggih niki puri ya. Itu semua, Bu. Kan wénten niat kenyarangin lho siki. Ampun, sugra, sugra ya. Tuh, lagi ngampura, ampura, aduh, dunia. Saking mencari nggih. Nggih. Ini bungut ya, terus dulu. Bung dia. Wah, ada yang muncul, pasnya karena bondres. Nah, itu mungkin lagi. Seru pasang. Iya, Bro. Wah, ini seputar. Paling begitu. Oh. Ini gamelan khusus Puri Dencarik. Ini rupiah. Puri apa? Dencarik. Dencarik. Ini Puri Lor Pasar. Begitu? Tuh. Tuh gamelan. Nanti yang Petruk. Tuh yang siplak, siplak. Siap. Pas. Oh, berarti itu dramanya. Siap. Yang penonton tepuk tangan. Kénten kocap, Bung Biang. Kénten kocap, Bung Biang. Bung Biang. Nanti yang Petruk. Tadi nang masalah, ampura nggih, penonton sareng sami. Hah? Yang puniki Mémé ngayah. Swastiastu. Ring pedapuan. Énten karya puniki malih. Yang kari mabalih nih, Kang. Nyak-nyakan asan penabuhé ngadakang anak tua paénggalan bangkut. Ini paénggalan bangkut tuh, waduh, gambar daripada kaset, gambar besuk. Sing jaman ada pernah gambar. Adi penabuh, beli yang penabuh, beli yang penabuh. Begini wajar beli yang penabuh, penabuh dengan begini menyatu. Tapi jangan penabuh kelewatan dengan penari. Masyarakat, anak nu demen nonton, nyingakin bagaimana penampilan seorang legend. Ya, kasih. Nah, munyi itu, Petruk, Petruk, pesuang ibané. Yang mudian orang pesu. Nih, ini nih. Petruk. Jelema tua ni melajah penabuh nah. Oh, sing tadi. Ah, kalau bisa cang uli pidan nyuruh cenik, kéngkén cang ngurukang. Wis, dong ning. Uli megang, baca ngomong, papa, mama, nenek, bodi gedéné, Petruk pesuang iban. Bener tuh. Oh, harusnya. Penabuh. Bangsat. Harusnya pang bahasa halus harusnya. Bener. Petruk, Petruk, medalang ragané. Oh, asal pemedal, langsung pelinggihan. Maksudnya? Kan Petruk, Petruk, medalang ibané. Anak bo daftar anu kan puri dan cara ke. Metakon kencang ini daftar gitu. Bener, iya daftar. Gitu. Ah, ada bin loto nak ada. Ada lowongan sih. Oh. Yang cara di BTN ada kosong bersih. Kosong? Oh. Nyén tuh. Kosong kawan. Nggih. Ngenah sih ngomong. Awak mara di lu dari jelema tuh ngenah. Mara ada kosong, jangan ada kali itu. Belum tentu Anda bisa menentukan hidup saya jadi manusia keliru. Anda sebagai Yang udah penonton drama. Bangsat. Pangerti itu kayak tuang, oh. Oh, ini udah penggemar. Kemarin yang bosan, wah, dong, dong. Tumben, Dani, jangan dah. Hah? Udah kibat, dramanya mati. Yang sing Ratu Begawan, buset. Banyak yang menghibur. Masih masyarakat melekat dengan penampilan drama. Wes. Hah? Artinya pokoknya kalau narang, wajar. Lah, undang. Enggak bengong, nggak teriak. Awak tuh di bebalangnya nak bumi tenget nih, Karang Suci nak tenget. Karang Suci? Lu orang-orang léa gitu. Sing tadi? Sing naon. Eh, sombong, cai. Gumi tuh. Gumi saya udah. Takut, Ci. Takut, mulih. Cang, sing takut. Bebalang, Pétang, Siladan, Taman Bali, Katana, Bebalang, Panarkawan, Blumbang. Luar. Ada dari napa saya mau. Iya, lu drama udah lagi. Hah? Saya orang bicara. Hah? Lu yén sekadu nak galak-galak seputaran dini nak léané galak-galak nak ngawak. Yén main sekan léané sing ngeci sama cang sama. Menyén léané ke ngamah kéné kulit keriput. Isi bedik ngalas sama. Cang mati lu ngawak. Saya mati. Men. Apa saya yakin? Men. Ya ada dia léak main. Saya balik rame. Ini sing ada balik ya. Hah? Sing ada bocah. Hah? Itu cang giring ratu. Ratu. Itu cang. Alih ke léaké kemu. Kemu? Di Rajapati cang. Wis, paling. Ada nang, hah? Aduh, ngepung ya. Ngepung? Itu cek purin dani. Iya. Ngakarsana. So, léak kemu, hah? Mau léak ikarsana, mau. Jago amat. Ini konyang panjang. Ya, nah, dini nggak tangan saja, nyén sing nawang, sing terus bebayang. Iya, iya, iya. Pingit. Pingit. Udah nggak bisa sabukan gitu. Lu orang sabukan saja, teman. Lu pura-pura. Yang sing itu sing paling undang léak, men. Udah musik. Jani, ayo jani. Kan sing belum bekal, sing mungkin bani. Eh, guru cangé mangku tiga mau bangkok. Eh, lu orang apa sesabukan? Men sing itu cang bani ngurin léak, wé. Cang bani undang léak, men? Jak ketok kembrong aku dah léak cang ngeremeh tapi ketok cang lho. Bani cang bani ngomong undang léak. Ih, harus jani, mai. Mana? Wih, ada nih, mai. Hah? Adi harus jani mai léak. Harus jani? Hah? Muni ramén, ramén. Ditu cang wanén cang di raméné cang bani ngundang léak. Ngundang léak. Hah? Oh, di raméné. Bener. Nah, kéné, Bro. Hah? Mumpung aturang ayah jadi Bener. ngiring yang bagawan. Hah? Nyap sungigel gajané bin ngundang léak. Donaké. Sungigel ngundang léak. Pas seru, ya. Sing ada gaé. Kemudian cang musuh ngigel cang ngundang léak. Men mumpung wanén jani ngundang léak. Béh. Engkén. Donaké sun ngigel jani cang di raméné, bin buat mulih nya kang atuah. Yén di raméné bani. Bener. Yén nyap sun ngigel. Ya ampun. Yo kayak tuang. Di sana mau keluar dulu mani dong cang di raméné cang wanén lawan kok. Di raméné. Oh. Nyap di songé. Malih gaé. Nih, yang dasar kan ada parakan kéné, jeg uug puriné. Ah. Nah, ngujang madaya gitu dadi parakan. Mana kéné carané? Yén ci kalau madaya, da cang ajak madaya. Mana? Belum dah. Adi kéto né? Yén raga perlu rakyat ngujang mapadu di duur gejer-gejer berarti lengah. Oke. Bener, raga baru satu betén. Di duur pasti ngujang raga nyak pengaruh uling di duur raga masiat betén, berarti rakyat belum. Raga yang betén bersatu, yang kuat betén di duur sing banding enak-enak berarti. Oke, itu. Bener. Pelih cang abu déwék. Nah. Ngelah bersikap dengan pendirian yang kacau balau dengan melawan antara kita dan Anda itu. Ujang peduli betén. Benar, maaf satu kata. Ini bahasa drama. Ini dua. Bahasa drama. Mana kan? Ci tumben nawang drama. Oh, saya ngerti. Nih pelaku drama uling tahun 65 nih. Oh. Kudang tiban kang memedem. Sot covid to. Oh. Sing ada ngupah drama. Tapi dani kan yang peningkat ratu begawan. Sing kain ketemu. Udah terus ngomong gitu, udah terus ngomong gitu, udah terus. Gitu kena sini, gitu kena. Ayo, mana? Gitu kena. Gitu kena. Ngelawan, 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 ngelawan. Yén orang bojongan itu. Medan, aduh, sabar, sabar, sabar. Aduh, sabar, sabar. Ini jangan, jangan. Nyaman sini, kanan sini, mabako kan yo, pekak kan kena ci, wani ci kan. Kan mapekak ya. Mana kan? Yén bapan dia, baru mapekak kamu. Yén tiang kan mapekak. Mana keke? Buat ada yang bu. Cai patuh. Cai patuh. Adi patuh. Orang mau merasa ibu tuaan, bu gedenan tuaan. Bang, yo contoh. Do ci biakan ajak nak cerik-cerik. Awak. Oh, kita ni tua. Oh. Memberikan contoh. Oh. Pada anak muda. Alah. Anak muda berikan contoh, tapi jangan perlakuan anak. Anak muda kelewatan dengan orang tua. Buktikan penonton yang menilai. Sombong, cai. Ngelawan sih lu nih. Kadang. Woi. Itu tuh galak. Arahnya. Arahnya, arahnya. Sing nama, sing bisa. Adi sing bisa nama. Di mana kena utang aturan? Aturan kan? Pekak, panyalung, penampilan menghibur masyarakat banyak. Kondisi ini ingatang satu lawan satu. Maksudnya satu satu. Enggak, dia akan ngerti satu-satu yang kan maksudnya. Satu, anu, satu, cangkir, cangkir, kopi. Kopi. Oh, satu sloki. Hah? Satu sloki anak. Ya gitu. Cak. Udah kita satu cangkir kopi, satu botol arak. Banyak loh, banyak. Muang, muang. Iya, berarti parah kan tidak pada itu. Kan ada di dalam ini. Ampura di dalam atur, apa? Oh, tidak. Oh, yang ini. Kembang lah, mau pendewekan. Jadi kita nih, kita mau masuk lagi. Sekarang bakal bau sanglah, tinggalin lah ini, ke. Oke, Don. Nah. Makin Nah, tidak. Ngiring rauh ke di hari, nah, mangda pisan bebaosané. Bebaosan lah. Inggih, ini ampun dasar. Ngiring, lurus. Oh, niki hari ini semeton. Baik, anake ini. Nih, nih, malu macam-macam sih ada ayo. Eh, panak tuméné. Panak tuméné. Nggih, Pak Bupati, Pak boleh tunas. Tapi yo wénten, wénten ya pica kal tunas. Mani lah kan. Niki, niki ampun ada nyaga-nyaga dulu. Kremasi. Nah, nyatet-nyatet. Aman, aman, misalnya wénten kompor lima. Kompor lima. Wénten mangkin sawa papat, kuangan bensin. Iya, ngenapin. Ais, ais. Mula kénten, mula ayu, mula kénten aja tiang niki. Icang, Bapak, hari ini ratu nih. Hah? Icang dia pun tua sing kuari makin. Ah, ini polos, ini bener. Ah, biasa, Bro. Oh. Eh, ini mari nak wani lengah. Eh, sing nawang salah. Hah? Bukan angkat tangan. Ayo. Nah, angsuang cang sing diwari. Sing diwari. Biasa, Bro. Biasa, Bro. Biasa, santai. Amat, Bro. Beli dot lakar nganggur umah kadi sing juari. Bin, bin, bin. Belum, belum, belum. Bin. Biasa. Kok ya, tadi? Sing beli dot lakar nganggur umah kadi sing juari. Biasa. Sing juari. Sing juari. Sing juari. Niki, niki, niki tersangka. Bodoh amat ya, ini sih, Bang. Cai tersangka. Mangkin, mangkin dumun, mangkin dumun. Itu ngelen-ngelen gitu, ngelen-ngelen gitu. Saya boleh. Baru boleh begini. Jangan, Jen. Jangan lo orang sing wani. Magening biasa kan udah mesti. Jangan lo magening. Ada cengkeh kan caranya menyajikan lagu. Ada caplok pipinan. Ini nyaplok. Ai, masalahnya sing ngerti. Sing ngerti, kan? Sing juari. Sing juari. Sing juari. Hah? Cangkemmu ane luh mai. Kabrakan. Yang di dalam istri, dalam dua kong istri, duka nyen, ani. Wah. Saya terima yang ini salahnya. Ampunang kita banyak nih, berdua. Ampunang sangat. Saya balik itu. Nah. Dia harus mempertanggungjawabkan segala perbuatannya. Sing milu-milu. Nah, jadi, Jo. Milu? Rakan. Sing milu-milu. Dan nak bercanda. Bercanda. Nah. Bercanda. Nggih. Sekarang, kan lagi mau bercanda, Mas. Bercanda. Ampunang kalau nak gitu. Yang dia mau pecat, sama ganti dia. Nah, cabut dong. Eh. Eh, lu kijang, kijang. Ciplak, ciplak. Hei, hei. Memang ke dalam diri ya. Ini jelas. Mas, ini pipi kiri. Mara cotot besik, pang seimbang, ada dua pipi. Cotot itu. Eh, aman, Bro. Eh, aman. Cari kami, mapan cari, Bang. Aman, Bro. Eh, ada, Bro. Aduh, seneng rasane. Ayo, balik kedek, kedek, eh. Sing bisa menghargai seorang wanita. Ingat apa? Dunia hancur karena siapa? Karena wanita yang tidak dihargai. Lu gamelan, lu gamelan pasti menjaga keras. Demen sang bayu. Angsa, angsa. Eh, ini lah. Yén mula bani, yén mula wanén, yén mula prawira. Jelas, amat. Amat, Truk. Tarikan jalan. Amat, Truk. Tadi depan, tadi belakang. Nemu leket tuh gitu selak amat. Amat. Dia langsung ini wadai. Amat, Truk. Aduh, lengah. Ini masih ngomong selak amat. Ada semua. Mun cai mara nyaplok. Cang tanyane cang makena, lu metua. Makena engken. Nenak lo, ririh, tuak. Dua kong istri. Pipi kiri, pipi kanan, ampun sing puas lalungin. Lalungin langsung. Nenak lo. Di kene, di kedatuan. Benar, benar. Cang singa. Ada singa? Ngelalungin. Hah? Nyalip. Kena cangé Ratu Begawan. Benar. Dini tu dani pemedek sareng sami. Hah? Ping cepat sok ngigel, bani ngomong gitu. Ada yang ngatenin ya. Bangsa, Bang. Ini, ah, buru. Ampun, ampun. Nomor keluar di seger, nomor keluar di hidup. Oh, bemani cik, nyamannya bemani cik. Kenyam. Eh, dong, berarti bemani cik, nggak nyaman, eh. Nah. Panak pikiran, panak. Ini kopi curang pergi nanya. Apa yang terjadi? Kita baru di belakang ada rumah sakit, ya? Ampun, aduh. Bang, apa? Mulai lagi, Jang. Ané wau sampun lintang, ampun, ampun, nika banget, sampun. Napi nak tua? Sesaé nanti jang benar untuk melaksana. Halus, Bu. Di lebihané pinausak. Yang men. Bekadung. Masapan. Eh, lihat, boy. Seniman pipi keres apa? Eh, sakit loh. Sakit loh. Oh, tatu nyamone tatu. Eh, bingung. Ayang upah. Ada ginjal ya? Ini LPD ada. Oh, gitu. Eh, sakit loh. Sakit? Eh, cai kemantepan gitu. Eh, Ratu, Ra. Dalam, Ra. Ke dalam, Ra. Niki domplok. Hah? Mana ke dalam, Ci? Ke dalam keris. Ada keris gelap dalam ni. Apa tuh? Oh, aku pecalang. Pecalang kedatuan. Pecalang minyak, minyak, sokasi. Sokasi. Bokasi. Bokasi, gitu, di sokasi. Aku omongan aku serba salah. Eh, benar, tepat, tepat. Nih, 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 nih. Terus, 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 terus. Déwa, kawin beliné Déwa. Ya. Syarat saja beli ngrauhin Déwa kembang jani. Sawiréh beli lakar kema ka Winupura, ngaturang jabatan pengalaman beliné, men anu di Déwa ni kaya jani. Nah. Ka Winupura. Benar. Sira uning, nika di Winupura, wénten Arjuna, Hyang Bajra, sira punika majodoh. Inggih. Nah, Bang Dewa Kasih, jadi bareng-bareng kemu. Mati kemu, Winupura. Niki barangane sami sareng. Nggih, nggih, terus, terus. Bang Mamian. Aduh. Ini, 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 ini. Kancut, coba kancut, kancut. Kayaknya caranya. Cai. Ajak si aco-aco. Iki urip si menyau. Ya, tendang hancur. Kamu kena Gusti ini. Coba tes, tes, tes. Tes. Anak biasanya di bondres teh gebuk dari tundé. Aduh, harus tes, harus tes. Memangnya. Wah. Engkén niku. Engkén niku. Ini balé bos nyak, enak kucung aqua tuh misi toya. Kucung aqua nih kau. Ini boleh. Kampres. Parfum sini merek kurang M. M apa? Langsung. Kuat anu nih. Iya, tadi waktu kita menunggu Cokor Déwa. Paman, Paman Agung, mirip sapinget saja Paman, tekén ukudan lah. Wah, itu ratu ini ratu. Oh iya, iya, iya. Éling, aduh, dané éling. Iya. Hei, ada orang seneng manis, Paman sing resep, oh. Eh, mara luung hidup Paman di puri. Berani sap kapining Gusti, engkén. Ipidan dadi telik sandi di puri, kalian nyebrang. Pulang apa bisi? Aduh. Jani mara ngomong kéné, wéh, berani sapu sira. Menawi Cokor I Déwa saking punapi. Turun nak rakan. Si pakai sungkan. Sungkan, ya. Nggih. Kénten hernia, kan hernia. Makanya kénten mau jalan. Tan, tan. Tan, tan. Si hernia tuh. Buat mana, nggih? Yén ayam dibuang, nggih. Yén dikulit, rok. Yén bendawang kita kerok belas ya, nah. Ya. Uling pidan Déwa Agung Istri tukang peras kaung. Tukang peras, tukang beras apa tukang peras? Tukang belas. Ya. Nah. Nah. Mesti tahan beras ini nih. Cai bisa ngomong dong. Yang benyah suba kudang tiban sing cai ngrasang anak lu. Lagi tiang mereka lagi. Hei, Paman Agung. Tentu Paman lain-lain berat. Kamu tuan berat lain, dia berat Paman. Nah. Berat belakang. Nyinaya. Kéngkén buat pengalaman lain. Kéngkén tanggung jawab Paman buat besar. Aini Gusti. Oh. Gusti pinaka telik sandi sané kabakta mriki sampun napi pamargin Gusti. Mikolihang napi nénten mangda majanten antuk titiang ngiring Gusti titiang. Oh, nah, ingetang, aé. Kéngkén tanggung jawabé dadi pengabdi. Dengan dini berlakuné nuntut naik kewajiban Paman. Harusnya Paman matur. Kéngkén berhasil kan sing, berhasil kan berubah. Mangkin sampun panumaya. Pinaka daya wiwékan titiang punapi manusya. Palungguh Cokor Déwa sareng sami ningkang jagat Widapura. Nah. Ningkang tu maksudnya kéngkén, Paman. Asal mula ningkang-ningkang tu soléh. Wah. Titiang. Nah, ora, aturin lagu istri kéngkén tu. Jeg benyah takon ningkang-ningkang, benyah berdua setiban, sing gaé urusan kita. Ini bener kan boleh matur. Bener, bener, bener. Ini boleh. Puniki Gusti. Ah, itu, Bu. Gusti kapunika mangkin dados jenek sami niki sampun napi pamargin Gusti mresidang napi nénten Ida Agung. Pacang linggih singasanané kénten, oh. Cai nawang yén yarya bang, yén sing sida beli yarya bang. Sing duga. Bunga benar bang licak-licak ini. Sing dadi detik-detik apa dingeh. Yén sing badak bocah kasedot péléng cié. Urusan anak cié. Jangan dong, jangan dong. Tuh, misi negak, teman-teman. Iya, iya. Jangan marah, Mas. Jangan marah. Oh. Oke, Paman. Ida Déwa Agung Istri niki ring Winupura mangkin pastika wénten ring Kemtrén. Di Karang Kemtrén ya, nih. Ya, leres. Calon gelah, tekagon gelah, lo itu. Pisan. Irika taler wénten nakwani sarwa pasengan. Imani umpara. Oh, mangda ten sida diumbara nampek sarengipun. Mangkin sampun wénten atur pangapil duwéné wénten parekan sira wastane. Madi umbara. Madi umbara. Kantun banyak Palungguh Cokor Déwa. Sandang pitayunin mangkin Palungguh Cokor Déwa. Sandang pitayunin. Apa patut uluk-uluk anak kene patut uluk-uluk musuh lan tibu. Musuh wenang lindoke. Nah, yén buka kene atur pamane lega kayun gelah. Dadene kene sing pocol gelah ngedang telik sandi dini. Sudah? Lah lawan den lah. Jadi lakar ngojok kedamanan. Paman yatna yatna. Satuan, satuan dan pinunas ring mriki, Gusti. Sampunang wangiang Ida Anak Agung, Gusti pinaka mangan. Patut. Elingang abdi. Cai melangi ring Déwa Agung. Titiang ngiringang. Itu masih cai perak. Inggih. Pelungguh Cokor Déwa maka calon kalih sampunang sumanang saya. Bang yang dia. Wah. Ini adalah sedang terus pergi. Terus, terus, yang ini. Agung Windu Pura cai. Ngejani suba penelas. Nah, iya wéwé karya ya, Bang. Yén sing sida pun wake. Bakal di jagat Windu Pura, ada di peteng jagat anu kembar. Pesan, ibu ngaukin wake Arya Bang. Elah pun wake. Elah, elah. Lawan, lawan. Lawan. Siap. Lawan, lawan. Ada di Arya Bang mati sama Surya. Lawan, lawan. Baik, cedik. Elah, belum, elah. Lawan, lawan. Bang bener pan mati ngaku déwék. Sing dadi madé males. Itu masih harus diubah apa? Ayo. Bersih, mau bersih, bersih. Dulu makacaan. Ané makutang to. Ané makutang to. Ah, tak ngerti. Bajuné, susuné misi kutang. Kutangné. Boleh bayar. Engkén. Kopi. Aing. Kopi apa? Sing. Kopi. Sing, sing. Kopi sopo? Engkénang kan nyeduh kopi. Apa? Men trémosé dini to. Ayo, men trémosé. Wih. Amun di trémosé, biasanya jadi aja. Sing trémos. Apa to? Perbaiki gitu. Eh, senang adik. Adik itu bagus. Eh, mati. Ini bagus ya. Ini gini-gini ingat ini dua bulan kedua. Sing ingat kan lucu. Kan ada pesan kopi manis. Adi bisa, punya keluarga, semang-semang kopi, kopi manis, ya, kopi pahit, kan kayak gitu. Eh, adi cicing. Adi cicing. Engkén. Pahit, pahit. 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 Saya nggak salah. Adi. Ya, kopinya pahit. Yang penting kan méméh manis. Bisa. Kopi. Ah, nah, enak. Nah, nah, nah. Teh, teh. Teh. Teh kopi manis. Kopi manis. Teh susu yang pahit. Susu yang pahit. Ayo, minum. Nah, nah, nah. Saya kata kau apa? Berjalan dia injak. Nah, yang atur tadi udah. Dia tanya tadi. Wah, kayak mati. Itu kayak mati. Wah. Ané ngaba aéng gedéné buang cenik. Sing seimbang sih. Hai. Hai. Mati. Ampun, mengetekan gitu. Masa mati? Nah, ngedas mik. Sombong. Dot désa, dot désa. Yén mik kéto sedot. Kenalan yuk. Alam tunggu, alam tunggu kamera. Ini ya. Engkén. Kita ya, lawan nih. Engkén itu. Eh, Kang ini aja mau anu, ya, mau igal-igalan, kan, kok, ini. Sing engkén angsuan. Itu kan beli kacang di Klungkung. Mari jang mencelempung. Eh, kacangnya anggap, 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 anggap. Ah, anggap, anggap. Aduh. Anggap. Bang, mangké, mangké, mangké. Aduh, gitu. Ya, orang mangké, mangké, gua serius aja, loh. Mangké. Paham. Masa sih kawan sih? Masa sih kawan ada yang sih? Eh, ada apa ada? Ada yang apa kan? Ada asli apa ini palsu? Betul kali. Dua lah. Ini asli. Saya ganti. Ya, boleh, saya ganti. Itu ané asli. Yang ané palsu, ini kan ané palsu. Sang Ayu tukar. Apa? Sang Ayu tukar. Tukang apa? Tukar. Tukar. Sang Ayu ganti. Jadi? Sang Ayu tukar. Sing nu Sang Ayu tukar. Ya. Mun dadi jero mangku. Ente nyuang to mau sugro terus. Ini pakaian ini dadi, dadi. Dadi, dadi, dadi. Eh, saya mau tukar. Sang Ayu Salim ada. Oh, Sang Ayu Salim. Eh, ada gebok mau mengatakan Bayu dan nenek, no. Ai. Ada dua-duanya pergi, pergi, pergi. Minggir, minggir. Minggir. Aduh, tak dapat cacaan, eh. Ah, wis sombong. Iya, Buddha. Buddha takkan beli. Ih. Aduh. Aduh, kesal-kesal. Aja Buddha paling. Tawang udah yang paling Buddha. Tapi apa ini? Tuan dikenal tuan, mana masih mati. Oh. Ini anu satu, kita jadi satu. Ini mari yo. Kéné né. Salak beli kawa, timun beli kangin. Artiné? Galak né lua, kimbut né wani. Mai apa besar? Panen. Napi? Besok keles tuh. Apa nih? Takut nih. Ada kabéh dah. Oh, mau kabéh tuh. Sing. Oh, sing. Ya, apa? Oh, sing. Bahaya. Adi ya. Don, dé, sing mau kabéh nyanan bahaya. Bahayané? Bisa nyenot kan? Oh, ih, jorok, jorok. Ih, jorok. Jijik, jijik. Jujuk kandas nih. Beli Bagus. Adan di sini. Wastan titiang, Batu Baru. Wéh, bébék tahu. Pada orang ada di dalam, ada orang, kamu kita apa sih? Uyuk, uyuk, uyuk. Jauh, Jess. Sebenarnya kejujuran itu bagi wanita adalah utama sekali, penting. Makanya kalau saya di jalan-jalan tidak pernah saya berbohong, pasti saya berkata jujur. Sebenarnya, I love you. Lebih baik to the point aja daripada sembunyi. Ada, zaman sekarang nggak musim gitu nih. Pokoknya aku cinta sama kamu. Kamu gimana, mau nerima nggak? Langsung tembak. Langsung tembak. Né mara bes nyajang, né buang kawin suntikan bes né. Ada napi ya? Ayo né kok. Nah, nah. Wéh, adi dadong-dadong magarang nah. Kenapa ngelak? Sing ada ayo. Calon mantu nih. Apa? Calon mantu. Mémé matua. Yang jelas, restuin yang ada, yang ada, nah, mémé matua. Mémé restuin. Ah, paling-paling, mantu mémé ngiring, mengkion. Uluk itu tua-tua jani lah. Agak mengarai. Woi! Gua datong-datong inget-inget aja. Patuh, Ingan. Ada bapak keranjang, bapak anu lah bajang, lemasin. Cang, dong bajang, lemasin beli. Itu mang lemasin. Ada. Aing. Lemasin. Cang, Bu. Weh, beli. Cang, kalau ibu dalam kagak nak bagus dong. Ini udah direbutan, ada ini di mana, mau kita maju, jadi bingung mesti ngaliat, adiknya berarti Coba pok ben dua ngantiang giliran. Aduh, caya iki lagi penonton. Balik. Ewah, jadi nak bagus nih. Kéto masih kamu Kajang Dadua. Ya. Dari bilang gelang di karang kemudian, puyung boleh dunia. Kebekas pribadi. Oh, dong gelang besar pribadi aja. Ada aku sih menantu, kalau ya, ada anak. Aing di lepai dadong. Susu gandum apa susu beras? Lo sana gileng-gileng rancang ya, susu gandum apa susu beras? Wah, saya ngomong apa dah kapuak. Kalau susu beras, mau di Nauhin padéwékan titiang iriki, bakal titiang ngrasi padamaran ini. Menawi wénten gumanti salah, sikian titiang. Saledang Palungguh Cokor Déwa. Mula ada saja disaranang gelang, nanti mawinan teka mai ngalih gagan. Sakéwala disubané gelang teka dini di taman. Demen kadi rasa gelang nepukin Beli Madé. Pada-pada ngajak anak ke. Oh. Dia biang pesan kena Beli Madé ni marah. Ngajak anak. Biang deh, biang mana? Biang. Menteri kéngkén ngalih biang deh. Inggih, Madé. Kan Madé ni ngerasa. Biang Madé malu. Kalau beli nama ya. Nawang itu Madé nak dokter. Kadang itu salah dia beli. Dong sing nawang. Nawang mau dimaafin ya, Madé. Banyak nawang dan mesra. Jati titiang ten uning sapasira nak istri wau punika saking sampun rauh mriki ka taman tu. Nggih. Madé sing nawang, yén tak kelo marah tu. Sira gumanti nak. Nah, yén kene kan urusan lain. Jam 12. Bangun, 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 deh, Dumasila. Aduh, tunggu rebut tuh. Waduh, datang mau dengerin. Pamekas Paman, Ibu Kajang Darma. Ya, ya. Tiang magarapan dini di udiana. Pasti semua Paman bedah. Semua Paman. Patut. Ngerti, Ci? Betul, Paman. Ya ampun. Ci bedah. Oh, ngerti. Nggih, titiang mau pamit nih. Titiang mau pamit. Benar. Nah. Nggih, nggih, titiang pamit. Beli, beli bedak deh. Beli seduk. Oh. Nah, pengiring tuh aku. Nggih, nggih, Madé kan sing bedak. Oh. Nah. Kira titiang pamit atuh. Wah, unggul dia. Ri sesukat beli ada dini, nyereresi udiana gelang. Dari sayang doa, sayang mula saja dua kesuh di mana. Nanam sawo bunga, bunga di belakang. Sampunang Ratu, pas kami menangkap déwék titiang. Yakin, pertama puniki gumanti saking dumun sampun lintang asri. Gumanti saking pasti utama niki. bakal ngalih paman. IG sih aja lah, dunia kalau gitu udah bareng lah. René uling kawit yang pertama gelah ketemu di raga. Rasa sing sida gelah bakal sampun raga ini. Wong suna, wong tangkil padéwékan. Tunggu dadi besanget negeri nganak panglang. Yén suba yén sangkaning daya gelah tresna kabeh ragané. Sing nganak sing bakal tresna kabeh ragané. Sampun kayun Palungguh Cokor Déwa punika. Duk titiang tangkil ring Winapura. Rasa gumanti merawat-rawat, sida titiang. Dadi, sekat uga munyin beli. Beli masih tresna kabeh titiang, Beli. Kemawon, ledangan ini sama titiang. Dadi, nemu gelang kena lawan kayu. Jalani déwék masing-masing. Jeling lawan gampang prasida gampang lawan ragan gelang. Tidak itu. Yén saja dék badé tresna kapining gelah, nang jani cinayang beli. Titiang pacang cinayang. Wah, bener. Ini gelah konen mapayan. Apa? Wén jebos gelah bakal sampun lagi laki sedia. Maksudnya gelah ya, ayah lamun. Sampunang setia. Yén punika gumanti titah Palungguh Cokor Déwa, apa titiang pacang gelah. Gumanti kayuné Palungguh Cokor Déwa. Dari sampingan selalu ada bunga belah pesan. Bunga milik pesan. Sampunang sumelia, kami kita pacang gelah. Sakéwala negeri makelo kaya bunga, penting makelo belanja. Sampunang sumelia. Nah, nah, nah. Bunga apa? Bunga Ratna. Ah. Bunga Tunjung Putih. Tunjung Putih tadi sih. Sulasih, Mi. Sulasih, Mi. Wangi. Nah, nah, idep ang cang mayasin sekah. Oh. Nih. Nih. Bungané bunga. Bani. Nah, yén suba kéto, Dik. Ini sana semua. Mbok lebat langsung bundar gitu. Ijo kada lakon ada parang ada sengaja benar. Yang mailah kalih beli déwa jam ini, déwa kijang. Ada semangat. Dia mau kablek katanya. Iya, lanjut. Weh, itu apa dong? Itu perak, lauk. Anggap gén mabalih drama lansia. Aduh, bahaya. Ya, dong, gue ketemu lansia. Ngerti, yo. Ya, ini kan gue biasa. Jadi, oh, di Panawang, perak, Panawang. Ini baru, ini apa? Lama-lama jangan bertolong. Itu balik, itu. Seniman, bin tomplok keris bungut. Ini ngejang keris itu. Betul, aduh, nah. Bener, wow. Jadi, I Déwa pilih sakit pedéwékan beliné. Beli mula tetakon beliné udah tiranggu. Kemar, apa madan raosang beli pang liu? Ulian bedék ngetél saja beli. Lakar ngayunang I Déwa, lakar anggon beli, somah anggon beli rabi, men I Déwa kéngkén. Suirah, ajin I Déwané kelawan beli kudu mabesikan, lakar nyangkepang I Déwa kelawan ati, men kéngkén ati. Mangkin, mangkin dumun, Ratu Tri Agung. Puniki beli semeton titiang saking jagat Ratu Kemar sapunika. Nah. Beli maosang, ajin titiang sareng ajin titiang. Nggih, suba mabesikan. Sakéwanten ampurayang pisan. Yadian sapunika, titiang nénten seneng pinangan. Nah, oh, iya. Terus terang. Yang gitu, Adi. Yén aliang cara masabuk makamen pada ulah-ulahan. Yé, niku napa maksa alané? Yé, maksa kéngkén né. Yén suba ulah-ulahan sabuk bawa macam gedé kemudian. Kan, wah, sih. Apang sing paksa, no? Man? Kéngkén carané. Kéngkén carané. Kéngkén carané. Terpaksa serahkanlah dirimu untuk Ida Kaki Agung. Ada, anak menyerahkan diri aman untuk meladeni seorang laki-laki, ya. Apa dia? Turun. Apa nak ayo, aduh? Ini udah. Ngomong. Yang mundur kadi rasa ngasap kasor waké ngraos ke nyai. Hah? Itu sing sini. Nah, kadanya apa sih berjalan dengan uli gandeng wae sing gimana? Uli pas itu. Ya, lah, kan, jalan. Nah. Nah, nah, nah. Cina yang batin-batin ini kita dua istri deh. Woi. Cing, cing, cing. Nah. Ngaé prajani ngarang jangar ini prajani mara ilo dene sing ngadeng lah ya. Ini nah. Cai muani, waké masih muani. Aduh. Makancup cai, waké masih makancup. Sama. Lah, buka kamar. Nih, lamun lelong dia kotor. Ya cai menang, dia patut nyangkutin jadi cai. Juara. Yang waké menang, nyatu désa bangké dia. Iya, balik, Ji. Balik. Yén gumantiné punika akhiripun Ratu. Malih. Ingkang Ratu pinaka jagat. Yén punika gumanti kayun kula. menghentikan malu kita. Sombong. Kawan. Kawan lu. Apa, apa? Melantas, teror, Bang. Nih, ya, kalau teror. Eh, jangan. Nah, nah. Eh, eh. Jangan, jangan, ya kan. Saya kan parekan, kan masih parekan. Awak dulu parekan dong, ya kan. Ané nyén berbuat jahat, pang tugen merasa. Jelék, pang jelék, pang sapi dong. Yén sing ada cang, bocol. Yén cang, ya kan, di mana nyén kali yén cang. Yén ci nu makelo inget yén cang, yén tidak ci mulih ke banjar kawan, apa dosan ci? Cang, Mang. Oh. Itu boleh, Bang. Ngomong awak lu, sosok yang macam. Sosok. Sing, dia perlu cacak. Raga, raga kalau, raga udah. Oh, raga. Hah? Oh, wait. No, mau jalan, jalan, jalan. Oh. Wéh, lo, ajak lagi nyaman cicing nih. Utang, Cai. Nah, ayah bang, bang ngalang. Ini malu ini, bapak ini, beli tong nyemak gaé lu, oh, nah. Nawang kai ada gigi di badan parekan. Nomor istri. Maafin awak titiang, yén sampun niki. Ari laksananipun imbala. Yén kekadang ampun dibayar, punapi raos bayar. Ngadeng-ngadeng malu paman. Sajané malu, ibi malih ngaturang ayah, kaping ragan jelas. Sujatiné mula sangkaning titah gelah, ané nitah. Sing ja betul sangkaning genah, yén bakal nyumbang gelah. Wénten, wénten kumanten, apa-apa nggih, pasangga, asing ya. Yén witning kita kai mau parilaksana begitu. Nawang kai ketahuan parekan. Parekan gumanti ingsun dengan kita. Kemawon, iki, wantah pikarsan kula. Gusti dalam sampun ini. Daweg ring pepareng kanti untuk bersama. Sanging kita gumanti ini mana? Sahananing titah Guru patut dilaksanayang. Antos. Kalah, Babe, kalah. Lingsir Palungguh Cokor Déwa. Mara. Né titah Patih Amangkubumi. Amah, tangannya boleh, amah. Tapi sebenarnya sekali. Titiang puniki wantah manusa, Gusti. Boya maburon saking titiang. Yén kemana ada titiang maburon tan sida nampatang. Neda terang jepun puniki. Apa saking titiang wantah anak manusa. Yén Gusti kanggah ledang, sampunang terang jepun puniki. Lebihan tutur, matani kalima. Né suba panumayan cainé. Bani langgana cai kapining dua istri. Aduh, apa? Kilat Palungguh Cokor Déwa. Yén tan pada mati itu pada. Yén tan pada kita. Tidak. Tidak. Mati kita. Ani kéné, kéné, udah kau jangan kéné. Oh, jani, duur Ida Déwa Agung Istri, tungkap kita cai. Bin mani mirip, Bang. Apa kelawan baru kita bukan? Dong luung satuan cai. Lunas merta, ngaturang urip, dong kéné-kéné awak cai lain. Orang aja keluarganya memang mama. Adéng-adéng penuh ya. Adéng-adéng penuh laksana. Yén tingkahé dadi patih, yén ada panjak ané pelih, ané sisip, atur beli matur, tunasang lebih anaké atur maturna. Do ngapa tingkah wirasa, do ngapa tingkah ané pelih, hidup sing guminah, do matur beliné, wah, sing panjak. Yastu yang lah pelih kéwala, pelih kéto ada pemadut, ada tongos pelih ké, ada tongos pelih ké, rehning kami asal puniki, lurus Cokor Déwa sané mangkin micriang. Déwa. Nang negara aku, Pak. Kéngkén aku sudah tadi bicara nih. Mangda lugra Ratu Déwa Agung. Titiang aturang kawéntené. Tatkalané ipun Yumbara ngiring Ida Déwa Agung Istri, ngiring anak, ngiring-ngiring ka putri. Sahasa Yumbara nunggulin duur Ida Anaké Alit. Napi niki patut? Yén niki ten kukuran titiang, ring dija genah titiang dados maha niki. Ya mati. Ada jalan ke jasa. Siap. Wani cai Madé. Ngruntung kawibawan Widapura. Kéto parilaksanané. Apa ada keguguran? Ngajak ke mana kéné paling solah. Sudah jelas. Jelas kemana? Matiang. Ya mati. Ulian cening, runtuh wibawan Anak Agung Aji. Yén amonto tegas Anak Agung Aji nujurin Anak Agung cening. Kéné parilaksana, parilaksana. Rumasa titiang dados pangabih linggih, alanin kadi mangkin dari saksa titiang. Kor Déwa nitah titiang mangda titiang mademangipun pianak titiang inggih. Gumanti dasar titiang mangubakti ring linggih Cokor Déwa, taler bakti ring kawéntenan jagat. Yadiastu urip titiang dados wangen, yén sampun jaga nyingiang, becikang kawéntenan jagat titiang wantah ngiring tunas titiang mawecah. Ya, puas! Ya, mati! Atur aku. Ajak dia balas ini. Bang sing meledak jagat ini. Yén ana sayang, rumasa bapa suba tua kéwala pidan kaén bapa dadi nata. Pitrunan bapané sing ja miwah laksanan mati. Ditamongan buka jani asa. Kénkén asa. Miwah bapa nglaksanayang titah ilangan jatuh. Yén sing menolak kang mati. Kénkén pemuput para panjak dini di pintu. Bapa lantas jalanan titah ilangan jatuh. Kénkén masih ketek panjak dini. Jangan kami rasa panjak. Ini bakal mati yang kamu kénkén. Wénten titiang sami sangkaning pangubaktian. Samadya Ida mapikas pacang mangda bagi. Duaning titiang rumasa padéwékan titiang, titiang nunas jatuh. Gedé sekali. Yén ramayang kita kali puniki. Ida nika mangkin atur padéwékan. Pun salantas pemantren dengan pengajut pura titiang. Tapi mana? Pada mana? Sedoten bapa bakal malaksana. Mana 10 sama lilin gitu. Ngasih jumpa rahayu, jalan mati, itu masih laksana bapa. Apan suku kejang nawang ingin bakti, ingin laksana bapa. Sesana menjadi bakti. Mohon. Saya jangan sekali. Saking titiang nungkan, di sasa titiang atur sepuh. titih ké Madé, pang ké hanya ngaba keneh Dé. Né suba né madan kala karma Dé, jalanin. Né mirib karman Dé né Dé. Saksian Beli Madé. Mirib Dé gumanti saksi. Gumanti nanging Duaning matiné manusa, gumanti Ida sangkan parang gumanti. Yén mula gumanti saking titah Ida. Gusti. Itu masih cai tulir nambah apa gitu. Pak John. Gusti. Tan prasida antuk titiang matur. Lah, pemindah bapa dan kemudian bapa bakal berangkat. Yén sing bapa majalan kénkén, pengeten panjang dini di Winupura. Yén bapa majalan ngamatiang yén mati gedé masih panjang. Dija tongos bapa dadi pengantin. Beda adi kandung kapin batu, aduh, tiba di mangkin, mangkin pemutus budi tunas titiang. Napi budi titiang patah. Sing wala kéné. Apan bapa wau antuk niki pidanan jago. Krimasa di Tembangan buka jani. Kénkén kita paman bapa dadi pengabih kula menang bakal lunas. Ayo, mari kita gedé. Mangga jangan-jangan berjalan, jangan-jangan. Mari tongos. Yén sing boleh berarta, rasa syukur ni macam. Menawi mangkin gumanti palumayan titiang pacang padem. Titiang Gusti. Inggih. Durus-durus margiang duaning niki sampun titah Ida Anak Agung durus Gusti. Balik ke Badung, itu sirap. Lemah. Itu lemah. Apa jam 12? Sing wongan bener bakal mati, malah mati jadi. Rasanya aku bilang mati. Itu anu, mana apa namanya? Adi ada bocor, ketuanya dunia. Ramining Windu Pura. Liu memasang utara masih. Yo, terus. Yo, sing ada tuak. Kawéntenan Grup Jagat Windu Pura sané riin, samaliha kawéntenan Ida Déwa Agung Biak, madué putra kari ring Bobotan sampun prapta, puniki makasami wantah ékan-ékanipun Dipati Agung. Rama kaya kang rawuh kang jaya. Siapa tantang ayu ayu selalu. Siapa tantang ayu. Lek ketepuk. Ini pangkora situ para sakti. Ini pangkora situ para sakti. Ini sing gadelin pustaka utama kemarin itu. Ini malam pusaka. Tahu. Yén asapunika kadi mangkin suécan, panggihan titiang, samaliha banget apa titiang, puniki pianak titiang, Semut. Jejeng. Sira gumanti. Dados uning kujajah titiang mawit saking Yo, yo, kan kaminang siap. Prabu, sing jadalan kudu. Putra, yang payu. Awas. Mula patut jago. Bakal. Mata tulung kapining apadane mati. Apan. Bayu Suta sing sida bakal. Yan apan Bayu Suta. Nganti sing ada kauripan-uripan. Mangkana apa? Ya, mangkana. Runtuh kawéntenan adi raos panarep adi mangkin wénten malih Ida Sang Hyang Wali. Ngicén raris titiang sané mangkin marasa galang atuh titiang mamarginin. Samaliha kadi ring Kor Déwa kadi mangkin titiang nunas karana sinampura. Kita masih jai pula kawan ulih-ulih. Inggih. Dan atenak nyén rumasa ring kita nah. Apa nado kahidupan ada ane mana lu tadi sedih dong menawi. Nah, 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 yang ini jadi pangsi. Ane kabaos becik, ane kabaos damar ciri-ciri jagat ira sapunika tunas titiang suwijan. Nggih, nggih, nggih. Sawet niki siang, dumadak wénten uning ring kasujatian. Paman Sinawan gumanti inggih sujati. Jadi, ada ida Iwanara, gumanti pusaka dan ini. Mangkin wala sang jengah erang ayun Palungguh Cokor I Déwa. Ring ija malih mangkin, wantah mangkin sakala. Pusaka pinang. Sami gumanti prasida. Lakar mancur sami mara dijani ada. Wantah mangkin kuasa dari dasa mala, kawéntenan sané kaul-kaul ring jagat. Wani? Ini kasih. Sina pemukul nih. Halo, sina lalu juga kang gitu. Ini rasanya, ini tingkah. Ngiring mangkin rereh ipun I Patih Agung, pang ten énggalan makadi pun. Lurus. Yang ini aku kekerap pada banyak tuh. Nah, mapan jani pusaka, nyén ngaé wicarane lan ane malu. Nyuwun karo sini. Artine sinampura sareng sami. Inggih. Langkung antuk titiang, titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.